Assalamu alaikum, Soninkalemu, Soninka xammugano, o tini xa danŋa lellen do xeeri, lellen xubarun pay ke, o gi bangandini xa danŋa geli tele Murabitun xubaru lo raqe. Coordination ke be ga sikki gelli Ishaq Wulu Muxtar danŋa kunŋa, o na bangandi xa danŋa i di i kittun kirime kunŋa na butudun terende deberi ma kudo kunŋa Ishaq wi i horaxun kitta. Ministre ke be fankan digan xannun ga maxa ŋa a kunŋa a gana Hamed Lemine Wulu Cheikh a kata bangandini kunŋa a ti forum ke kunŋa a butudun terendun do a ro i nan bakkunŋa inti i fofo su bakka a fankan maxa. Dunteŋe ke be fa, dunteŋe kunŋa a ga bakka fanka a gani Zeynabou Minta Idi Salim kunŋa a kata a bangandini a tini a ra yindano wa ya walla baranŋa kunŋa a do o coordinateur ni kudo kunŋa i ga sikki gelli gollun kara. A bismillah, xubarun pay ke Soninkan xannenŋa i ga gillit xa danŋa gelli tele Murabitun. Xubarun po fana an geni i ke be kunŋa coordination ke be ga sikki kunŋa gelli Ishaq Wulu Muxtar danŋa kunŋa. Xubar sanqano o geni kunŋa i di kittun kirime na butudun terende e deberi. Butudun terende ke kunŋa i kata jofeni kunŋa Assemblée nationale ke e raqenŋa a kunŋa. A xadi ke be i gi jofe Assemblée ke e raqenŋa a kunŋa. I kata i xannen kedde e Assemblée ke soronŋa a suntuxu Mauritanie n fankanŋa. A do o xadi jamane ke yimmankenŋa i yille xadina i xannen cede nanti a na fayi kunŋa Ishaq golle ke e kunŋa a na i raqe en kefe kunŋa ma kudo Ishaq ya aw katana i horaxun kitta jowoye maxanŋa gelli Siri n jamanenŋa. O na a bangandi i xa danŋa Ishaq kunŋa xubar sanqana geni i kunŋa sino sikki i lenki i gedi i kitten cixa kama gelli Siri n jamanenŋa. I gi kori kunŋa ŋaɲare nan bangeyi ken kunŋa xubar sanqanonŋa i ti siginto ɲani i lenki kunŋa kudo Ishaq ga katana i horaxun kitta moxo ke be. Ministre ke be fankan digan xannun ga maxa a gani Mohamed Lemine Wulu Cheikh kunŋa o na bangandi xa danŋa haqqati ke be ministre ningedi betu deberi ken betu kunŋa a ga sikki gelli maxankuto on karanŋa kunŋa. Ministre ke be fankan digan xannun ga maxa ŋa a kata bangandini a ti forum ke be ga démocratie nga jangana a do gambana kunŋa a kata a bangandini a ti i ro i nan bakkunŋa do i butudun terendunŋa a kata a bangandini kunŋa a ti fanka ke e kunŋa fofu sunti i maxanŋa katti butudun terendu ku do ro i nan bakkuku. Xa a kata a bangandini kunŋa a ti inti fofo su bakka fanka ke maxanŋa kenti fanka ke faraxunu. Xa a kata fi bane bangandini i kunŋa taxe ke noxonŋa a ti fanka ke a gedi ni kunŋa a gedi laydunu ku be ni raga kunŋa gelli dialogue ke noxonŋa kunŋa. A kata a bangandini a ti kun fini ma i gedi i bagandi yaxe moxo ke be ga n xawanta. Ministre kunŋa a ga sikki gelli i jaman falle e xubarunŋa a maxanŋa kunŋa a do o demande e kunŋa a do Afrikin xubarunŋa nan daga wara Maghreb n karanŋa kunŋa a gani Khadijatou Mint Mbarak Val kunŋa o na a bangandi e xa danŋa haqqati ke be kunŋa i gi taxu a ra yindi i betu ke kunŋa a ken Khadijatou Mint Mbarak Val kunŋa a kata bangandini a ti haqqati ke be i gi daga terende kunŋa gelli Europe n jamanunŋa nan daga wara Mirikin n jamanenŋa a kata a bangandini kunŋa a ti Mauritanie n sarere muku ben ga ku jaman falle kunŋa i kata xota dantanto kunŋa i kata i walla a baranŋa. A kata a bangandini i kunŋa a ti xa kun xotan kunŋa i kata i jofana fankanŋa moxo ke be ga n xawanta. Xa a kata bangandini a ti fanka ke kunŋa an taxa dallana kunŋa kun fini ma a gedi i bangandi yaxe moxo be ga n xawanta. Dunteŋe kunŋa fankan digan xannu, dunteŋe kunŋa a ga bakka Mauritanie n fankanŋa kunŋa a gani Zeynabou Mint Ali Salim kunŋa o na bangandi xa danŋa haqqati ke be ministre ningedi i kittun kinime kunŋa i gi taxu kunŋa betuya kunŋa a ke Zeynabou kunŋa a ra yindana geni kunŋa a ga bakka gelli fanka ke noxonŋa a kata a bangandini a ti i ni mullaya. I na coordination wara baranga mamanka arayindano kunga. Kun arayindano kunga bane suga bakka ministirin kaya kunga. Kunga i na fayi i ni i kittun kini me kunga i ga sagene gollini dome. A kata a bangandini a ti hari an da ɲi i geri xuto be wara baranga mamanka convention kunga. I ga gollini a kamma i yimmume durunga. I nda a jofa jamane ke yimmanke nga hakkati kebe kunga. An da a signé hakkati kebe kunga. I na kata a junjunu kunga moxo kebe ga an xawanta. Ku digamu kunga Zeynabu Omente Edi Salim kunga. A yandi ku digamu u bangandi hakkati kebe ministre ni ngedi meɲi betu kunga ken betu a ga sikki gelli maxankuto on karanga. Ministre kebe ga sikki gelli yorindan karanga a do gunnu xubarenga a golliɲa an kanga a kunga a do Nations Unies golliɲanka kebe ga Mauritanie in jamanenga i di i kittun kini me kunga na atelier wara baranga ke atelier kunga a ga sikki gelli i ga kebe xilli kunga Mercure nga jangenga a kunga. O na a bangandi i xadanga a kunga, ministre kebe ga sikki gelli yorindanga a do gunnu xubarenga a golliɲanka ke kata bangandini i ti i siginto o ɲani kunga i ga ke Mercure ya i ga a gajangana moxo kebe. O na bangandi xadanga Mercure ke kunga produit chimie yani kunga. Xa harbisa a kunga duntenge kunga a ga bakka ministre kebe ga sikki gelli yorindandanga a golliɲanka ke a geni Amadi Wul Talib kunga hakkati kebe a gedi digame ŋutu kunga a kata a bangandini kunga a ti ke golle kunga aw kappa Mauritanie kunga a gedi fini kubeni signé kunga do jaman falle battenga a kunga a kata a bangandini a ti misalenga xo i ga xu fini jamane lomu n kamma kunga gelli yonkinca han karanga a do yorinda an karanga a ti ke programme kunga a kappa kun finiya. Jare ka kebe i ga xilli saxendo o remme nga jarandano kubeni ga dono nga i di i jarandano kubeni ga bakka ken jare kaya kunga i di i kittun kini me na butudun terende deberi i kata a bangandini butudun terende ke noxonga i ti i musowo hari hakkati bane i kata a bangandini kunga i yille na i xannen cedi ministre kebe ga sikki gelli yonkincaha n karanga i kata a bangandini kunga i ti a na fayi kunga kebe geni i prime ni nga kunga a na fo kefiya a do kebe geni prime de risque nga a na fayi a na fo kefe moxo kebe ga n xawanta a do i tugadu nga i na fayi i na fo kefiya a do i ga kubeni xilli gardini nga i kata a bangandini kunga i ti murnu Mauritanie fanka maxanga kunga a ga sikki moxo kebe kudo i ga fo o kappa i tugadunga moxo kebe a do i indemnité ku. O na a bangandi i xadanga ku jarandano i kata a bangandini i ti i gemi fo kefi i danga kunga i ku tugadu kunga a jeri i danga hari i ga geddini i gollunga. Palestine jamane nga i kata a taxe deberni kunga ken taxe kunga yirigi a geni i taxe tammunde nga i gedi deberi i gelli Palestine jamane nga ken taxe kunga a ga sikki gelli Alla a ka senne kebe ga i maxa nga gelli Palestine jamane nga i ga xilli Quds. O na a bangandi xadanga ken taxe e kunga tuwano gobu kata teyene kunga a do o fanka yankanto o na bangandi xadanga a do tuwano o xoro kunga a do professeur ni kun professeur ni i ga baka gelli université dantanto o noxonga a do soro kunga i ga sikki i gelli dina an karanga gelli Palestine jamane noxonga a do o duna a danga lolo. O na a bangandi xadanga i ga i haqilu n faraxunu me gelli Palestine jamane nga alhala kebe nan daga a wara a Quds. Mare muterinkano lenko do kuwa kita xubaru o geni i bangandini xadanga gelli Télé Mourabitoun xa katti o bucce e xa wara kunga o na xa simmandi do xubaru loraqe. Coordination kebe ga sikki gelli Ishaq Wul Mukhtar danga kunga i di kittun kini me na butudun terende deberi ma a kudo Ishaq wa iya aw katana i horaxu un kitta gelli sirin jamane. Ministre kebe fankan digan xannu nga maxa nga a kunga a kata a bangandini kunga a ti forum ke kunga i butudun terendun do i royina mbakkunga kunga ke lanta a fanka ke faraxunu. Dunteŋe a ga bakka Mauritanie pankaŋa a geni Zeynabou Mint Ali Salim a kata a bangandini kuŋa a ti i ni arayindano ya walla baraŋa i ga sikki kuŋa gelli gollu unkaraŋa gelli ministre ni ku ganani gollini haqqati su. Mare mu terinkano, o do xa ciga, o do xa mama, ti xa terinke yendo xa fayinde ŋa lenko, o do kuwa keta xubaru, o geni i bangandini xa daŋa gelli telemu Murabitun, o wutini xa daŋa o xumbene, Alla gana duŋe. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.